dejaste sin nada y aún quieres más? No soy alguien insensible, señor Presley. ¡No me vengas con señor Presley, idiota! ¿Y estás decidido a rescindir nuestro contrato? ¡Claro que planeo rescindirlo! Entonces yo te puedo prestar el dinero que le debes a Jamboree. Sí, si aún quieres. Tienes tus garras encima. ¡Aún me tienes como un maldito esclavo en una mina! ¡Tan solo eres un pedazo de mierda! Debería dispararte en esa maldita cara obesa. ¿Quién eres? Yo soy tú. Y tú eres yo. ¡Basta de tonterías! Todo lo que sabía de ti es una mentira. Pepe, ¿estás bien? Mi pasado es el menor de tus problemas, mi muchacho. Todos aquellos con los que se asoció viven de usted, señor Presley. Incluso Vernon. Es cierto. Incluso tu padre se ha preocupado por él antes de pensar en ti. Sí, yo me he beneficiado de ti, pero también te has beneficiado de mí. Nos hemos apoyado, porque compartimos un sueño. Somos lo mismo, tú y yo. Somos dos niños solitarios, buscando ser eternos. Tal vez deberías volar, muchacho, alejarte de todo esto. Pero si acaso decides irte, yo me voy a quedar muy solo, al igual que tu padre. Pero creo que tú también lo estarás. Ay, verás, mi muchacho, la verdad acerca de la roca de la eternidad es que nunca estará a nuestro alcance.